se ang school se waisa phano ma thaya kho. Hwnkhe ba ang bo dukhu nango. Ang dolo khe pori tongbai hwnkhe ba. Ang tai o swngcharo kwthang da ma tongno ma tongya. Ang bo dukhu nango. Ani masung bwswk dukhu nangjak tongkhaina ani bagwi. Bukhuk Sonda simiya rang puisa kwrwi, nini bo kwrwi, ani bo kwrwi. Chwng Tiprasa dopha masa masani rang puisa kwrwi. Hai phano khajani takhuk tei bukhuk song, ang norokni seleng Torun Debbarma, ang norokno kha bai khuk bai khe koijao. Last treatment phaini chwng pal khai bini bagwi chwng contribution khlai laiyani. Chwng mungsa phano muchung phano khlai manya, eba chini khorang muchung phano mungsa phano khlai manya. Kotor norokni kha, norokni chubachu, norokni khairokmung se. Aboni bagwi phaidi, chwng chuba laiyano, chwng yaprino swkangwi rwlaiyano bukhuk Jesmin ni bagwi. chubanani nokha yaphang taksai phaikha. Bumung swinairokno, o hano hamjaknairokno, naising tongo jora le tabukbo. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Naising naising halini rokno tei bwswk naising sinai, tei bwswk naising sinai. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Thwi bai o hani kothoma swinairok buphuru achai sinai, buphuru achai sinai. Puilano kwthang Kaitorno hambai, chwng tini oro Borkathal mothani wngwi nai phailaikha khoroksa khoroknwi chini mwnai Jasmine no nainani bagwi bini sak hamya chwng khwnakha social media twi. Chini Khorang channel ni bisingtwi borokno belai kheno hambai, mo hai news rokno chwngno phunukma bagwi. Chwng sai mankha je borokni bwswk je condition hamya, hwnkhe chwng nugwi abono bwkha nangwi nai chwng bono chubachu kisa rwlainai hinwi nai oro phaikha. Tabuk phano sai maya tongkho bini sak hamya na bui sai maya tongo, borokno bahai khe nwng sanani muchung na tabuk phano bwkhawi rang rwya kho, yaphar ya kho, borokno bahai khe nwng message rwna muchung? Borokni bagwi ekta no message tongo, chwng jara saimaya kho chwngbo chai tongnai, je saimani borokno bo ang koinai je, je saimaya rokno saimani nani bagwi, hwnkhe borok bo mo hai kheno bwkhao Kaitor bong khao kok satung, borokni khao borokno chubanani bagwi aswk ta borok jate phaimaya phano ja thumnai rokni yago khoksa himbo khoknwi himbo borokno yapharnani bagwi, karon bini condition belai kheno hamya, chwng tini oro phai nukgo hai khe bini aste aste teibo se hamya wngwi thango, bono chwng dakti dakti khe rohorna nango, aboni bagwi chwng rang puisa kwbangma kwbangma khe nango, tei chwng khoksa himbo khoknwi himbo yapharlai khe belai kheno chanai hinwi uansukgo. Hambai, chini Khorang ni twibo chwng ang hambai ma rwo, tamo hwnkhe chwng TV o nukha cable o chini Jasmine, ani yong no kwlaio. Bono nugwi belai khe dukho nangkha, kha khamkha, muktwi kwlaikha. Tamo hwnkhe bo chwrai mwswk boyoso obo hai rok manmani. Omono nugwi belai khe dukho nango. Tamo hwnkhe bini jora kolokma tongkho. Bini lekha pora khaima bo kaham hwnwi khwnao. Tei tabuk nugo nukphaikha. Aboni bagwi belai khe dukho nango. Tamo hwnkhe chwng Borkathal mothani wngwi ani bwswk, bwsa, bwsala jotono chwng kok chaplaiwi, kaisa chubanani hwnwi songchalaiwi thumlaikha. Thumani bisingo chwng iko nokha 2 din ni bisingo no thumkha. Nokha salnwi no thumo, nokha salnwi thumani bisingwi no je chuktwi borok rok yapharkha. Mairum wngthu, rang wngthu yapharkha. Bini kisa, bini kisa watwi wama hai twi thapsa thapsa khai kwlai khai joma wngkha hwnkhe kwbangma yoro. Obo hai khe no tini borok rokni yago khoksa khoknwi khlai manwi mwswk jomokha mankha. Chwng Jasmine no chubanani bagwi mwswk chwng yapharwi manphaikha. Kaitorno hambai ma rwo jora kaham rimani. Jasmine no tabuk bini sak nukmani, chwng TV nukmani slai tabuk chwng sak phang nukphaimani. Obo teibo bini durbolota nukphaikha chwng. Bono dati dati bini chikitsa rok twlangma khai chao. Twlangkha hwnkhe hamnai ang uansugo. Tamo hwnkhe mo rok hwnkhe ang manjakjak. Ani nogo ang manjak, ani logi song yakarwi thangkha. Aboni bagwi ano khaito Kaitor jora rwmani bagwi ang keboni chubachu nangliya. Ano je Kaitor chubamani se chubai mansak chubakha ano. Kaitor nangjakhai bo twlangkha. Ang sago kwlaimani bagwi ang belai dukho nango. Jasmine ni bagwi dukho nangma bagwi chwng niji, ang niji bo ma phaikha tini nainani bagwi ani bwsarokno twiwi. Bo hamnai. Kaitorni maya mungsa kwrwi. Chwng sankai manai nutuk khai nungnai himani ako. Kaitor nainai bono salsa bini. Ta lukurokno tamo sana muchung bini bagwi surinani na rang puisa bai chubai maya phano kwbangma borok tongo. Borokno tamo khai mane tamo sana muchung? Ang sana muchungma hwnkhe chini lukurokno, chini motharokno, chini bukung bararokno, Jasmine ni bagwi rang puisa rwi manai maya tongo, borok bwkha bai suritu, Kaitorni thani yaphartu, Kaitorni maya mungsa kwrwi, bo hamwi phainai, bo thangnai, tai nok nukhungo bo khakchangma tongthokma manthu chwng suri lainai. Chini lukurokbo suritu, chaphuru, thuphuru, tongphuru suritu Jasmine ni bagwi. Aswkno. Norok khe bahai khe saimankha oro tini sori hamya hinwi Jasmine? Chwng puila, chwng to tabuk joto borokno smartphone twiyo, aboni bagwi puila o chwng mobile o nukha, tarpore TV o nukha. Nukmani pore, chwng Borok Kathalni, chwng Borok Kathal mothani, chwng nukmani pore chwng kok chablaikha, chini je kaijajak tei sikla bo tongo, tei chini ma baba song jotono kok chabwi yakhungwi chwng Jasmine no chubanani kok salaikha. Tarpore chwng chini para Borok Kathal je chini kami rogo bo chwng thumkha, mairung bo mankha, tarpore chwng miya last Borok Kathal bazar o bo chwng rang thumlaikha. Rang thummani pore para bai chwng je thummani total rang mankha 18,482 taka. Tai chwng chini je para nokthai rogo bo chwng thummani pore mairung mankha 50 kg. Chwng aboni bagwi tini Jasmine no rinani hinwi phaikha. Tei chwng gilama chini dol miliwi chwng joto nukhung rogo bo je rimaya phano at least 5 taka, 10 taka phano hoya kwi chini rang aswk wngkha. Joto chwng pal chini Borok Kathal mothani wngwi chwng joto pal khe thumlai laikha. Ta chini je chwng jotono kaijajak chini eko bwsa rogo chini loge jotono tongbaio. Hambai amswkno. Norok oro hai bahai ma tongkha, mane bono nugwi bwkhao bahai feeling hai? Bono nugwi chwng puila TV nukphuru no chini je dol jotono muktwi kwlai laikha je chwng bono bwtwi khe chubai mannani bagwi chwng abo saya kubui. Tak bono nuk phaimani je TV nukmani alada, tak bini je condition belai khe hamya. Aboni bagwi chini dophani borok rok, chini lukuni borok rokno koina muchungo je norok bo chwng je nukhung oro chwng je poribar soi sata poribar mili se chwng amswk khe chubaui Jasmine no riphai mano hwnkhe teibo chini gilama nukhung tongo, tei gilama dongko motha rok bo tongo, borok bo chwng hai khe no phaiwi bono Jasmine no tatari, karon bini condition belai khe hamya, chwng je tak nuk phaimani bono tatari baire treatment ni bagwi rohoi mannani bagwi leui tongkha wngya je bono doti doti phaiwi norok ri phainani chesta khaidi. Chwng matro chwng usukno chini borok chwng usugwi se usuk twi chini 18,482 taka mairung 50 kg mano hwnkhe chini nukhung je bwswk gilama amo a nukhungni borok rokno ang koina muchungo norok bo bono chubanani bagwi bwkhao mane wngthun amono sana muchungo. Aro bini belai condition hamya, doti doti norok chubana muchung kha khe chuba baidi. Borok gilama saimiya chwng miya o last chini Borok Kathar bazar o thumphuru bui chwngno gilama question khaikha nokmo tamo bani bagwi thum khe chwng gilama sama pore baksa baksa khwnaui 1000 porjonto rikha. Baksa baksa hwnkhe kabui ngo swngo je pa aswk cherani da bini kidney thang paikha hinwi baksa baksa khe chwngno fake bo hinkha je chini rang norokni o rang thuma norok chalak da thum amtwi rok bo chwngno saka hwnkhe chwng borokno saka chwng pura bi mobile o chini to chini loge to jotoni yagono smartphone tongo mobile o Jasmine ni phunukma pore hinkhe saka chwng kuno fake thumya hinwi. Hwnkhe baksa baksa chwngno gilama mane question bo khaikha nokmo kuno NGO rok da mane norokni o rang thummani norokni kuno sorkari bo bumung kasajak da amo rok porjonto chwngno swngkha hwnkhe chwng saka chini mo kuno NGO buya chwng just ekta chini Borok Kathar mothani hoite Jasmine no chubana bagwi chwng nongthani sahajyo sano ya amo rok da. Baksa baksa hwnkhe chwngno teibo sao 10 taka, 20 taka nok tam bagwi rinani, rohorna hwnkhe gila hodi amtwi rokbo saka hwnkhe 10 taka, 20 taka khaino, kisa kisa khaino, mane gila wngo, at least nwng 1 taka phano rohordi chwngno chwng atwi khe saui, tini chwng 2 din thuma baino, chwng amswk chwng khe miya hor jora thumani pore, chwng amswk riphai mankha, tai lukurok, tai chini je nukhung tongnai borok rokno amono sana muchungo, rimaya phano at least 1 taka phano rohordi, norok kebo rohorya ta wngdi. Nasigwi mokol yokya de. Aswk matric pass wngmani se ang school se waisa phano ma thaya kho. Hwnkhe ba ang bo dukhu nango. Ang dolo khe pori tongbai hwnkhe ba. Ang tai o swngcharo kwthang da ma tongna ma tongya. Ang bo dukhu nango. Ani masong bwswk dukhu nangjak tongkhaina ani bagwi. Bukhuk Sonda simiya rang puisa kwrwi, nini bo kwrwi, ani bo kwrwi. Chwng Tiprasa dopha masa masani rang puisa kwrwi. Hai phano khajani takhuk tei bukhuk song, ang norokni seleng Torun Debbarma, ang norokno kha bai khuk bai khe koijao. Last treatment phaidi chwng pal khai bini bagwi chwng contribution khlai liya bini. Chwng mungsa phano muchung phano khlai manya, eba chini khorang muchung phano mungsa phano khlai manya. Kotor norokni kha, norokni chubachu, norokni khairokmung se. Aboni bagwi phaidi chwng chuba laiano, chwng yapri no swkangwi rwlaiano bukhuk Jasmine ni bagwi.